Mbuo gorngv gauh hin nor, naaic daaih zeiz wuov horpc nyei lorqc. Gauh hin da'yietv mv dauh, da'nyeic dauh dongh mv dauh. Mv baac yie bun ninh mbuo ganh gorngv, wuov yie se wuov mbuo maaih deix hiuv duqv, maaih deix mv hiuv duqv, mv baac yie daaih gauh hin nyei wuov ndiev yiem Sacramento, mienh kaux naaic jiu-baang. Yie mv baac heuc gauh hin, but most of the youth know me as Ken with two N's. When you say that, people would know who I am. I am with the Iu-Mien Community Baptist Church in Richmond. Yie heuc gauh hin, gauh hin, yie heuc gauh horpc. Hnangv janx kaux H se cau, yie mbuo buo dauh weic se mbuox nyei. Yie nyei mienh mbuox eix zingh oc, mv benx gauh, mv zeiz gauh mbuo mv dauh naaiv eix. Ok. Ndaangc wuov yie oix gorngv ndaangc laengz zingh meih mbuo nyei jiu-baang oc, laengz zingh wuov fin-saeng dorh meih mbuo longx gorx. Yie mbuo, yie wuov yiem wuov First Iu-Mien Church of Sacramento daaih wuov Yauh En fin-saeng nyei jiu-baang. Yie oix gorngv laengz zingh meih mbuo nyei jiu-baang oc. Dongh yie mbuo kouv nyei ziangh hoc wuov meih mbuo yaac hnamv Ziouv daaih, hnamv yie mbuo, tengx yie mbuo daux gaux yaac fungx zingh nyeic bun yie mbuo. Ih zanc yie mbuo duqv jiu-baang daaih cingx daaih haih koi naaiv gaengh daaih zoux naaiv mienh wuic. So yie mbuo laengz zingh meih mbuo camv oc. Yie mbuo zanc koi gaengh daaih oix meih mbuo fungx meih mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv mbuo daaih caux jienv yie mbuo. Yie mbuo oix koi naaiv wuic daaih njaaux ninh mbuo hnangv Ging-Sou gorngv wuov nor, mbuo zuqc njaaux mbuo nyei dorn-jueiv, nqa'haav hingv ninh mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac oc, Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo yaac zoux jienv mingh. Hnangv nor, ih zanc yie bun wuov gauh henc gorngv. Ok, hnangv nor, hnangv Ricky gorngv nor, da'yietv naaiv laengz zingh Tin-Hungh, da'nyeic laengz zingh mbuo jiu-baang. Mv nqemh haiz caux fienx mbuo yaac wuov bungx hnyouv nyei heuc yie mbuo daaih wuov caux jienv wuov gorngv taux yie mbuo mienh lunx nyei jauv. Yie mbuo nyei mauv se dongh wuov, daaih mbuo daaih hiuv duqv nyei oc, mienh lunx mienh naaic, heuc naaic aqc nyei. Liuz mbuo nyei, aengx hnangv Jangx fin-saeng gorngv nor, dongh wuov mbuo oix maaih naaiv butv zoih nyei maengc. Butv zoih nyei maengc naaic se yiem mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo ih zanc pou-tong zoux gong bietv nyaanh butv zoih nyei mv nyungc oc. Maaih ziex dauh mienh nyei kungx laaic zoux gorngv, ov, mbuo yie oix butv zoih naaiv nyei, hnangv nor yie zuqc mingh zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix gauh oc. Yie jangx zuqc yie mbuo mingh dorh wuov maaih dauh mienh nor sienx Tin-Hungh. Duqv ninh yietv sienx daaih ninh ziouc gorngv, nyei hnangv nor yie mingh maaiz leiz duqv saah nor oc. Liuz yie gorngv, meih hnamv dorngc mingh lauh aqv. Yie gorngv, Tin-Hungh bun nyei butv zoih mv zeiz hnangv nor. Yie gorngv, Tin-Hungh bun meih nyei se bun meih maaih za'eix, maaih cong-mengh, haih mingh zornc duqv singx nyaanh. Mv baac fih hnangv nyei bun meih maaih dunh yunh nyei maengc. Dunh yunh nyei maengc naaic hnangv nor, yiem Ziouv nyei waac yungz mbuo nyei maengc wuov nyungc. Liuz hnangv naaic gorngv taux naaic se, yie mbuo naaiv gorngv wuov Mien Revival naaiv, yie mbuo jiez gorn daaih duqv wuov, naaiv benx duqv da'nyeic norm hnyangx aqv. Mv baac yie mbuo duqv qiemx zuqc se duqv mienh lunx mienh, ok. Yie hiuv duqv gorngv naaiv naaic wuov aqc bun mbuo nyei weic zuqc mbuo ganh nyei fu'jueiv nor mbuo heuc naaic aqc duqv nyei. Mv baac nzunc baav naaic ganh dauh heuc ganh dauh yuoqc naaiv haiz ninh mbuo gauh mbienc deix, bun ninh mbuo gauh jorm hnyouv daaih oc. Mbuo heuc ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix naaic aqc duqv daaih gau. Mv baac ninh mbuo doic heuc ninh mbuo mingh haaix ndau nor, siepv gau mingh. Luic youh mv maaih yaac mingh lorz jauv mingh oc. So hnangv naaic mbuo fih hnangv nyei yie mbuo oix duqv heuc taux wuov mbuo mienh lunx mienh, weic zuqc mbuo jiex daaih wuov duqv COVID nyei wuov baengc cuotv daaih liuz, maaih ziex dauh fu'jueiv ninh mbuo mv daaih cuotv oc. Mbuo maaih deix mienh, domh mienh yaac fih hnangv nyei mv daaih aqv. Liuz mv baac yie mbuo oix lorz za'eix cuotv daaih heuc mienh lunx mienh daaih nqaang daaih leiz-baaix dorngh. Liuz hnangv naaic zuqc hnangv nor, da'yietv naaiv mbuo zuqc heuc ninh mbuo jiez sin daaih, heuc ninh mbuo daaih nqaang caux jienv ninh mbuo nyei duqv mienh lunx wuov guanh, bun ninh mbuo duqv jorm hnyouv nyei caux jienv doic aqv, duqv ceng Tin-Hungh aqv yiem naaic. Liuz mbuo ganh nyei jiu-baang mv gunv mbuo hlo fai faix mv baac hnangv gorngv mbuo yietc zungv gapv zunv daaih nor mbuo aengx gauh jorm hnyouv ceng Tin-Hungh zeiz nyei fai? Liuz hnangv naaic nor yie mbuo zoux wuov norm event naaiv se duqv Mien Revival oc. Da'yietv aqv, yie mbuo zoux naaiv se wuov Youth Rally se benx da'yietv mv kang. Naaiv se yiem wuov เดือน 9 วันที่ 20 wuov oc. Liuz hnangv gorngv mbuo fu'jueiv mbuo haaix dauh maaih wuov oix mingh wuov ndiev nor, tov heuc ninh mbuo, yie mbuo bun jienv wuov zeiv fin-saeng nyei. Liuz heuc ninh mbuo wuov register, register daaih liuz mingh wuov ndiev naaic se yiem wuov Sacramento oc. Yiem Sacramento wuov liuz bun ninh mbuo duqv mingh taux yaac wuov yiem 11 โมง mingh taux 3 โมง. Ok, liuz bun ninh mbuo maaih ziangh hoc daaih jorm hnyouv caux doic jiu tong, baaux nzung ceng Tin-Hungh, aengx haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mv gunv ziangh hoc ndaauv fai nangv, mv baac yie mbuo oix bun ninh mbuo maaih qangx daaih duqv caux jienv jorm hnyouv nyei daux nqaang daaih ceng Tin-Hungh. Lorz gorngv ninh mbuo duqv daux nqaang daaih caux jienv mingh nor naaic nor, ninh mbuo yaac aengx jorm hnyouv aengx duqv daaih daux nqaang caux mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv leiz-baaix dorngh oc. Naaic se benx da'yietv kang. Liuz da'nyeic wuov kang, mv norm naaiv duqv yie mbuo benx duqv norm-norm hnyangx duqv maaih yietc nzunc wuov Youth Revival wuov, hnangv mbuo mienh gox mv baac nor mbuo gorngv fingv jiex daaih nyei wuic oc. Fingv jiex daaih nyei wuic se mbuo mienh lunx mienh mbuo fu'jueiv mv baac qiemx zuqc fingv jiex nyei. Liuz hnangv naaic yie mbuo maaih mv norm se yiem wuov เดือน 10 oc, เดือน 10 วันที่ 4 wuov, yiem 10 norm ziangh hoc mingh lorz wuov 8 norm ziangh hoc. Liuz naaiv se yiem duqv wuov hnangv jang Ricky gorngv nor, yiem wuov First Mien Church of Sacramento wuov. Jiu-baang mienh muoz, naaiv se mbuo mangc gorngv mingh ndiev nor se haiz go deix nyei. Mv baac yie hnamv daaih mbuo caux yie hnamv fih hnangv nyei. Hnangv gorngv mbuo gorngv taux mbuo nyei fu'jueiv nyei cong-mengh, bun ninh mbuo daaih lorz nitv fatv Tin-Hungh nor, mv gunv ndongc haaix nyei go, mbuo yaac hnangv gorngv oix zuqc longc deix noic dorh ninh mbuo mingh lorz jauv bun ninh mbuo aengx daaih daux nqaang daaih lorz Tin-Hungh oc. Naaiv se benx jienv haic nyei. Liuz naaiv, yie mbuo bun zeiv naaiv se maaih jienv wuov ninh mbuo nyei Janx nyei wuov QR code nyei oc. Mbuo mienh fu'jueiv baan nor mbuo ganh yietc hiuv duqv nyei. Hnangv gorngv mbuo longc mbuo nyei phone ziux naaiv QR code nor mbuo haih register ninh mbuo nyei. Register bun ninh mbuo yaac fih hnangv, liuz ninh mbuo aengx duqv wuov, maaih qangx daaih duqv wuov ninh mbuo bieqc raffle wuov bun prize ninh mbuo oc. Jangx jienv naaiv se dongh wuov yietc zungv yie mbuo zoux naaiv se bun mienh lunx mv baan naaiv free bun ninh mbuo bieqc, mv zuqc wuov corc nyaanh fai mv cuotv jaax-zinh haaix nyungc oc. Ninh mbuo register liuz mbuo taux ziangh hoc mbuo daaih dorh jienv ninh mbuo mingh wuov ndiev, bun ninh mbuo duqv lorz caux doic yaac hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Liuz naaiv se dongh wuov yiem, maaih norm yiem เดือน 9, wuov maaih norm yiem wuov เดือน 10 naaiv oc. Liuz mbuo jangx jienv naaic deix hnoi, naaiv se jienv haic nyei, ih hnyangx nyei wuov houc dauh yie mbuo gorngv taux gorngv heuc mbuo zuqc wuov jiez sin daaih oc. Naaiv dongh wuov mbuo Tin-Hungh nyei njang ziux, oix ziux jienv mbuo oc. Liuz gengh zien hnangv naaic mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv, ninh nyei waac naaic ninh nyei njang ninh oix ziux taux mbuo yietc zungv dauh dauh, mv zeiz gorngv gox mv baan hnangv, lunx mv baan yaac fih hnangv nyei. Liuz hnangv naaic nor dongh wuov mbuo yietc zungv jangx jienv oc, wuov naaic fienx nor wuov lorz fin-saeng, yie bun jienv ninh nyei. Liuz nor dongh wuov maaih haaix nyungc oix naaic nor yaac gunv tov daaih naaic. Hnangv gorngv qiemx zuqc oix hiuv haaix nyungc yaac gunv naaic. Liuz nor mv baac dongh wuov haaix nyungc yie mbuo bun ziangx nyei. Liuz nor dongh wuov yie mbuo nyei mauv se oix mbuo jangx jienv heuc mbuo nyei fu'jueiv daaih lorz wuov, daaih gan jienv mingh wuov hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Liuz nor daaih hnangv yie gorngv nor, mv maaih jaax-zinh mv maaih haaix nyungc, mv baac mbuo jangx jienv Tin, wuov jaax-zinh naaiv se yiem Tin-Hungh nyei wuov bung aengx gauh wuov camv oc. Liuz hnangv naaic nor se dongh wuov gorngv nzengc naaiv liuz bun mbuo taan deix yiem janx oc. Oh, wuov daaih ninh tengx taux. Yeah, I'm gonna translate that. We have two events that's happening. We are actually Mien Revival. We are combined with three churches, as you can see. FEMCOS, First Iu-Mien Church of Sacramento. Jonah and Kahal here, they're from Mien Covenant Church, and I'm from the Iu-Mien Community Baptist Church. We gathered, we had a meeting, we decided that, you know what, we need something for the youth. So we did our first Mien Youth Revival last year, and we thought that it was just one and done. But the youth asked, "Let's do it again." You know what? We're doing it again. So it's hard work. Our revival this year will be on October 4th. It's gonna be at Rick's church at the First Iu-Mien Church of Sacramento. That's gonna be on October 4th. But before that, we want to hype you guys up with a rally, which is gonna be at a different church, which is at Jonah's church, at Mien Covenant Church, on September 20th. Both flyers will be out there. I want you guys to really look into this, register. If you guys have any questions, we do have a YouTube channel. If you guys want to get to know more about us, search us, Mien Revival, and we should be the first one that would pop up on your screen. We put our videos on there, our teachings are on there, so everything is all transparent. So this is mainly for English speaking. If you guys have young kids, teenagers from 11 to 22, bring them, encourage them. But again, our event is just to encourage you guys. And like Jonah said, there's no fee involved. God has blessed us. We want to, you know, give the blessings back to the Mien community. The mainly mission we want to do here is mainly unite all the Mien communities together, especially the youth. As the pastor said, after COVID or even before that, all the youth has scattered, right? We have the same issue with every single church. This is the reason why we organize this. This is to hopefully, you know, with God's grace and mercy, we'll bring our youth back. And this is a stepping stone for us to give back to the community. This is not just our church or our individual church. This is for all the Mien community. So we all need to bound together as a community, Mien community. Yie se Gauv Horc, yie yiem Sacramento wuov Iu-Nyauv nyei church, mba'hnoi heuc Valley High oc. Leiz yie mbuo tiuv mingh Mien Cove, mingh gengh lauh laaix oc. Ziangh wuov ninh mbuo i dauh gorngv maiv lorqc, yie mv gorngv camv, yie gorngv siepv nyei. Laengz zingh oc, baengh orn haic, orn-lorqc bun mbuo yietc zungv da'naaiv ih hnoi buangh doic aqv. Wuov ziangh ninh mbuo gorngv deix COVID nyei oc. Dongh COVID nyei ziangh hoc naaic wuov, buatc haaix nyungc mv maaih oc, mbuo mv maaih MCYA camp, mbuo domh mienh wuic mv maaih oc, buatc fu'jueiv hnangv wuov ba'gi yungh la'guaih mingh nyanc miev wuov naaiv hnangv oc. Liuz yie mbuo yietc zungv yietc guanh die oc, yie mbuo maaih fu'jueiv naaic teenager nyei oc. Liuz gorngv get together gorngv last year ba'hnyangx gorngv, hey, mbuo zuqc maybe zoux norm qangx daaih bun fu'jueiv daaih zoux leiz-baaix, maaih norm dorngx daaih bun ninh mbuo daaih buangh doic deix norm mungv nyei fu'jueiv daaih haih bun ninh mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih, you know, hnangv create community nor, bun ninh mbuo ganh oc hnangv nor. Yie mbuo se mv belong to any group, but yie mbuo a whole bunch of dad getting together to serve, to connect with the youth, and hopefully they could grow from it. Ba'hnyangx zoux liuz mv hnyangx guanh naaiv fu'jueiv ninh mbuo last, I think 2 months ago, last month, we asked them, "Can you guys help lead worship?" Liuz buatc ninh mbuo a'hneiv nyei zipv oc, liuz ih hnoi ninh mbuo oix baaux i diuh nzung ceng Tin-Hungh, and hopefully bun mbuo haih muangx ninh mbuo nyei nzung, ninh mbuo haih wuov nitv fatv Tin-Hungh liuz aengx orn mbuo deix nyei hnyouv oc. Okay. Yie mbuo gorngv waac camv haic naaiv, gorngv nzengc mbuo naaiv liuz bun lunx deix mv baan daaih baaux nzung oc, baaux nzung jienv nzung oc. Good afternoon, y'all. Here we're at Union Covenant Church. Today, well, this is my group I had assembled with a lot from the church, and one back here on drums is Matthew. He's from the school which I had assembled. So, yeah, thank you. The first song we're gonna sing, I'm not that good at singing, so I asked y'all to help me out with this one. Just pull out the song. So the first song, so the first song is, and part of the lyrics when I say, when you call my name, I need y'all to help out, help me sing the song and say, "Laengz zingh all that great." It's a very high part of the song, and I'm not that good at singing, so I ask y'all to help me with that. Thank you. This song is mainly gonna be sung by the girls, so you can sing this part. Laengz zingh, thank you very much.